Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Ӕнкъард хабар базыдтам ӕй ныртӕккӕ. Йӕ цардӕй ахицӕн музыкалон театры режиссер, паддзахадон университеты актерон факультеты ахуыргӕнӕг, Дыгурон театры раздӕры аивадон разамонӕг Цӕлыккаты Земфирӕ. Уый тыххӕй чысыл раздӕр йӕ социалон хызӕджы сыфыл фехъусын кодта нӕ республикӕйы адӕмон артист Даураты Эдуард. Цӕлыккаты Земфирӕ уыдис зындгонд режиссер, Ирон академион театры артист Цӕлыккаты Мӕирбеджы чызг. Сфӕлдыстад йӕ удӕй фылдӕр уарзта. Йӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй лӕвӕрдта артистты ног фӕлтӕртӕн. Куыста нӕ бӕстӕйы ӕндӕр регионты дӕр, фӕлӕ йӕ фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад фӕстӕмӕ рыздӕхта Ирыстонмӕ. Абон йӕ амӕлӕтыл хъыг кӕнынц, хорзӕй чи зыдта ӕмӕ аивадыл ӕнувыд чи уыд, уыдон иууылдӕр. Уӕрӕсейӕгтӕ аслам хостӕ къаддӕр ӕлхӕнын райдыдтой. Ныхас цӕуы фӕндзай сомӕй 500 сомы онг аргъ кӕмӕн ис, уыцы хостыл. Уый тыххӕй хъусын кӕны газет «Коммерсант». Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ афтектӕ ӕвдисынц фӕстаг ӕртӕ азы. Уыимӕ зынаргъ хостӕ уӕй кӕныны бӕрӕггӕнӕн та схызт 8%. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый баст у, афтектӕ фылдӕр адӕмӕн аслам хостӕ кӕй нымудзынц, уыимӕ. Амалхъом адӕмы бамбарӕн ис, уымӕн ӕмӕ сын аслам хостӕ аразӕг компанитимӕ ис сӕрмагонд бадзырдтӕ. Уавӕрыл ма сахадыдта, аслам хосты аргъыл 5% кӕй бафтыд, уый дӕр. Уӕрӕсейы президент Владимир Путины ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хостимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзыны регионты разамынды миты тыххӕй, ома цас хъӕуы, уымӕй къаддӕр балхӕнынц, уыцы рӕстӕг та ӕндӕр субъекты уыцы ӕнӕпайдайы скълӕдты лӕууынц. Хостӕ ӕлхӕнӕн аукционтӕ регионтӕ хъуамӕ аразой афойнадыл, фӕнысан кодта президент. Арвы дуармӕ кӕсгӕйӕ, ныр-иу цасдӕр рӕстӕг цӕрынц Ӕлбораты Ритӕйы бинонтӕ. Сӕ цардыуаг аразгӕ у боныхъӕды уавӕртӕй. Уынджы къӕвда куы уара, уӕд хӕдзары дӕр асӕст. Ӕлбораты Ритӕ зындзинӕдтыл ахуыр у, фӕлӕ ныртӕккӕ фӕдис кӕцырдӕм ныхъхъӕр кӕна, уый нал зоны. Хӕдзары ном цы бӕстыхай хӕссы, уый федтой не сфӕлдыстадон къорд. Рӕсӕгъгӕйӕ къутӕртӕ идӕнӕн сагъдау аззад, уыцы нывтӕ йӕ цӕстыты раз куы сыстадысты, уӕд. Бораты Ритӕйы зын уавӕртӕй нӕ фӕтӕрсын кӕндзынӕ. 1902 дыккӕгӕм азы Фарныхъӕуы цы хӕдзар сарӕзтой, уый ныр кӕлӕддзаг уавӕрмӕ ӕрцыд. Ацы аз та майы мӕй хӕдзары къул ныккалд. Ныр цалдӕр мӕй Ӕлбораты бинонтӕ куы доны бын фӕвӕййынц, куы та тыхджын дымгӕйы хъыгдард баййафынц. Иу ныхасӕй, боныхъӕд дӕр сыл нӕ ауӕрды. Мӕнӕ майы мӕй тыхджын дымгӕ куы уыди, дыууӕрдӕм хаста афтӕ уарын, хёд нӕ къул акалди. Мидӕгӕй мӕ лӕппуимӕ уыдыстӕм, мӕ гуыпп-зӕгъгӕ фӕцыд ӕмӕ рауадтӕн, мӕ нӕ къул акалди. Ӕмӕ йын мӕ бон ницы у саразынӕн. Ӕмӕ целлофан балхӕдтон, ме ёмӕй сӕхгӕдтон. Ӕмӕ дымгӕ целлофантӕ нӕ уромы. Ӕрбадтӕн-иу ӕй, мӕнӕ-иу ахӕм ӕвзӕр уарынтӕ куы уыди, уӕд-иу нӕ къӕлидор донӕй байдзаг и. Нӕ хӕдзар у 22-й азы арӕзт. Херхёдерынмӕ чи лӕууы, чи уал азы кӕуыл цӕуы, хоймӕ афтӕ дӕр куыд у хер ӕмӕ куыд лӕууы. Мӕнӕ ӕнӕсӕрстытӕ у, ӕмӕ йӕ мӕ бон куы уыди, уӕд ӕй сӕрдгӕ дӕр кодтон, чъырӕй дӕр ӕй цагътон, мӕ бон дӕр хер дӕр у, фӕлӕ нал сӕрст лӕууы, нал ыл иу лӕууы ӕмӕ йын цы бакӕнон? Мӕ бон ын ницы у. Ритӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ бинонтӕ бынтон ахӕм ӕгуыдзӕг уавӕры никуы уыдысты. Сӕ бон куыд уыд, афтӕ куыстой. Фӕлӕ цард доны тӕбӕгъӕй уӕлдай нӕу, кӕцырдӕм фӕкъул уыдзӕн, уый ничи зоны. Афтӕ рауад нӕ абоны хъайтартӕн дӕр. Ритӕйы не сӕры хицау раджы амард, йӕ иу фырт йӕ лӕджы кары куы бацыд, бинонтӕ куы скодта, уӕд ӕнӕнхъӕлӕджы фӕрынчын. Рынчындоны къӕсӕрӕй нал рахызт. Баззадис ын дыууӕ чызджы. Ныртӕккӕ ма Ритӕйӕн ис 40-аздзыд лӕппу, уый дӕр ӕнӕниз нӕу. Четырнадцати азы мӕ лӕппу рцыди, мӕ хистӕр лӕппу, ӕмӕ балӕууыди, фундамент скодта кыргом. Уый уыди июлы кӕрон. Мӕ дам уал дын ерӕйы хӕд уадзӕджы, дам дын хӕдзар сараздзынӕн. Ӕмӕ январы больницӕмӕ бахауди. 19 февралы мын амарди дыууӕ тромбымӕ инфаркӕй. Скӕнын дӕр ын ницуал бантысти, йӕхицӕн ын хӕдзар сарӕзтой мӕ лӕппуйӕн. Терхиодерынмӕ тухӕнтӕ кӕнын кӕнын, мӕ мын дзы ницы уайы. Уыдтӕн Беслӕны дыууӕ хатты, иу хатт дӕр нӕ, фӕлӕ дыууӕ хатты уыдтӕн. Мӕм фыццаг хатт куы бацыдтӕн, уӕд мын Дауров, ну, Дауров мын сӕ нӕ радта Сабес, фӕлӕ мын 10 000 радтой. Мӕ сын загътон, 10 000-ӕй ӕз мӕ хӕдзарӕн ницы сараздзынӕн, йӕ дӕргъ у 16 метры, мӕ йын ӕртӕ шифермӕ ӕртӕ фӕйнӕджы балхӕнон. Мӕ рацыдтӕн. Ритӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ныронг Фарныхъӕуы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг къул нӕма федта. Беслӕныхъӕуы администрацимӕ та иумӕ дыууӕ хатты нӕ бацыд. Къамис зынгӕ дӕр нӕ фӕкодта, ӕрмӕст ын фондз азы размӕ радтой 10 000. Уыцы фӕрӕзтӕ йын ницы фаг систы, ныртӕккӕ Ритӕйы пенси у 11 000. Уыдонӕй уӕлдай бинонтӕм ӕфтиаг никуыцӕй хауы. Ритӕ фыццаг хатт куы бацыд Рахизфарсы районы администрацимӕ, уӕд ын нӕ баххуыс кодтой, нӕ къухтӕм нӕ амоны. Дӕлӕмӕ нуди сара, дӕлӕ йе мбисы сӕ дӕлӕмӕ та нуди скъӕттӕ, мӕ нын ныккалдысты. Уыдоныл бирӕ азтӕ цӕуы ӕмӕ афтӕмӕй баззадысты, ницуал сарӕзтам. Мӕнӕн нӕм та уыди, уыдон куы ныккалдысты, уӕд мӕн ахӕм нӕ хъугӕн скъӕт сарӕзтам ӕмӕ нӕ хъуг хьом уыди, нӕ кӕрчытӕ дӕр хьом уыдысты, ӕмӕ уый дӕр уӕлӕ ныккалди, уымӕн дӕр мӕ бон ницы у. Мӕ хер нӕ хъуг ӕмӕ нӕ каркӕй бадын. Цӕхӕрадоны та дын? Мӕ цӕхӕрадоны кусын мӕ бон цы уой, хъӕдындз бакодтон, петрушкӕ, хъонтхора, киндзӕ, помидортӕ, цывзытӕ, хъилхъӕдуртӕ. Йодон мын дзы и мӕ цӕхӕрадоны. Уыцы гӕбаз мӕ бон кусын у, мӕ йой бакусын. Не сфӕлдыстадон къорд бацагуырдта районы администрацийы бӕрнон кусджыты, фӕлӕ телефонӕй дзуапп нал радтой. Ӕрмӕг кӕронмӕ куы систам, уӕд сӕ хъусынгӕнинаг дӕр срӕвдз ис. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, дам, сӕм бинонтӕ ӕххуысмӕ никуы фӕсидтысты. Уымӕ гӕсгӕ сӕ ног хӕдзар райсыны номхыгъдмӕ дӕр ничи бахаста, зӕронд та мӕнӕ-мӕнӕ кӕны, уӕхӕдӕг ӕй уынут. Ацы бӕстыхай хӕдзар схонын тынг зын у, уый тыххӕй ӕмӕ дзы цы цалдӕр цӕрӕнуаты ис, уым хуымӕтӕг уавӕртӕ дӕр нӕй. Ӕлборты бинонтӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ бахостой Беслӕныхъӕуы администрацийы дуӕрттӕ, фӕлӕ ныронг уавӕр хуыздӕрырдӕм нӕма аивта, афтӕмӕй хӕдзар кӕд ныккӕлдзӕн, уый бӕрӕг ын нӕй. Царды уаргъы бынӕй зынгӕ дӕр нал кӕны, фӕлӕ уӕддӕр Ӕлбораты Ритӕйӕн йӕ ныфс нӕ сӕтты. Кӕд сӕкӕрнизӕй рынчын у, уӕддӕр архайы, цӕмӕй йӕ иунӕг къуым ӕфснайд уа. Хӕдзары ном зӕгъы, уӕддӕр хӕссы. Уазӕгыл бацин кӕнын дӕр зоны, фӕлӕ йын йӕхимӕ цард йӕ мидбылты кӕд бахуддзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Къутӕрты Айдӕ Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг уавӕр республикӕйы хъӕдты расидтысты 11 августмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады регионалон хайады пресс-службӕ. Специалисттӕ уавӕрӕн дӕттынц тӕссагдзинады цыппӕрӕм къӕпхӕн. Уый фӕдыл адӕммӕ сидынц, цӕмӕй зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг рӕстӕджы ӕдасдзинады домӕнтӕ ххӕст кӕной. Ӕнӕхъуаджы нӕ хъӕуы хъӕдмӕ цӕуын, кӕрдӕг ӕмӕ хауӕццӕгтӕ ныртӕккӕ судзын дӕр сӕ тӕккӕ хорз хъуыдытӕй нӕу. Артмӕ куы расайа, уӕд ӕй ахуыссын кӕнын хъӕуы хибарӕй, кӕнӕ та зынгхуыссынгӕнджытӕм бадзурын. Беслӕны теракты амӕттӕгты рухс нӕмттӕ ӕрхъуыды кодтой Дзӕуджыхъӕуы нырыккон аивӕдты центры. Сарӕзтой дзы къамты равдыст, мадзал сарӕзтой «Помнить, чтобы жить», зӕгъгӕ, сӕрмагонд проекты фӕлгӕты. Равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой президенты гранты фӕрӕзтӕй. Равӕрдтой дзы 2004 азы сентябры Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы цы трагеди рцыд, уыцы къамты фотохроникӕ. Ис дзы сӕдӕйӕ фылдӕр хуызисты. Дзӕуджыхъӕуӕй уӕлдай ма равдыстытӕ сарӕзтой Кӕсӕг-Балхъары, Дагестаны, Хъӕрӕсе-Черкесийы, Волгоград, Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербурджы. Уыимӕ Цӕгат Ирыстоны районты дӕр. 15 азы размӕ цы ӕбуалгъ фыдракӕнд ӕрцыдис Беслӕныхъӕуы фыццӕгӕм скъолайы, уый ӕппӕт дунейы цӕрджыты зӕрдӕты дӕр нынкъуысын кодта. Ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды, Иосы фыдбӕллӕх чидӕриддӕр федта йӕхи цӕстӕй, чидӕриддӕр ӕй йӕхиуыл бавзӕрста ӕмӕ дзы удӕгасӕй баззади, Хёдоны зӕрдӕты ныфсы уидаг куыд нӕ аскъуына, сӕ цӕстыты цӕхӕр куыннӕ бамынӕг уа ӕмӕ сӕ бон цӕрын дарддӕр куыд уа фидӕны хуыздӕр цардыл ныфсӕй, уый сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Проект райста грант 2 800 000 сомы. Йӕ разамонӕг у комитеты ӕмсӕрдар Гӕдиаты Анетӕ. Проекты фӕлгӕты йӕ аразджытӕ бакуыстой уыцы ӕвирхъау цауты тыххӕй ноджы бӕлвырддӕр хабӕрттӕ ссарыныл. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ документтӕ апарахат кӕндзысты Беслӕны мадӕлты комитеты официалон сайты. Пъланмӕ гӕсгӕ сараздзысты тымбыл стъолтӕ ӕмӕ лекцитӕ. Беслӕныхъӕу цардыстӕм уыцы рӕстӕг скъоламӕ хӕстӕг. Ӕмӕ мын дзы фӕмард ис 11-аздзыд чызг. Ӕхсӕзӕмтӕм уӕд бацыди. Хӕрз гыццылӕй йӕ сывӕллӕтты хӕдзарӕй райстон дыууӕаздзыдӕй. Фӕхъомыл кодтон. Афтӕ рауад йӕ амонд. Фӕсмон кодтон, цӕмӕ ма йӕ райстон, цӕмӕй бабын кодтон. Цардаид, может, ма, фӕлӕ афтӕ рауадис, цы кӕнӕм. Ахӕм дзӕбӕх сывӕллон уыдис. Мӕнӕ абон мах 100 куысты дзы уынӕм. Алы куыст дӕр у зӕрдӕ чи скъуыны, ахӕм. Ӕмӕ уыцы 100 куысты ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы президенты грантмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ еу дӕр тынг раст хъуыддаг уыди, цӕмӕй мӕнӕ ацы куыстытӕ феной нӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ нӕ районты дӕр чи цӕры, мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕм ныртӕккӕ сӕ куыд загъта Сусанӕ, афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ёй кӕнӕм, уый тыххӕй нӕм искӕй зӕрдӕ фӕрисса, фӕлӕ хъуамӕ ёй макуал ӕрцӕуа зӕххы къорийыл. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Хабӕртты сасир абон бакодтам Уазиты Зӕлинӕйы бар. Хъырым ӕмӕ Хуссар Ирыстон бафыстой базарадон-экономикон, наукон-техникон ӕмӕ культурон ӕмгуыстады бадзырд. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Хъырымы паддзахадон советы радон ӕмбырды. Сӕрмагонд бадзырд Хъырымы сӕргълӕууӕг ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий бафыстой Ялтӕйы ӕппӕтадӕмон экономикон форумы фӕлгӕты. Уый уыдис ацы аз 8 апрелы. Йӕ тыхы та закъоны проект бацыд абон. Закъоны проект Хъырымы ӕппӕтадӕмон бастдзинӕдты райрӕзтӕн пайда уыдзӕн. Республикӕйы министрты советы сӕрдары хӕдивӕг, Хъырымы ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Георгий Мурадов куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Хъырым Хуссар Ирыстонӕн фӕхай кӕндзӕн йӕ фӕлтӕрддзинад хъӕууон хӕдзарады къабазы ӕмӕ туризмы дӕр. Хӕдтулгӕты шофырты зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой тигъыл раст ацӕуыны домӕнтӕ куыд зонынц, уымӕй. Ахуыртӕ сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Къесаты Астаны номыл уынджы тигъыл ацыд «Безопасный перекресток», зӕгъгӕ, профилактикон акци. Инспектортӕ шофыртӕн ӕвдыстой хӕслӕвӕрдтимӕ сыфтӕ. Уыдон сӕ ӕнтыстджынӕй баххӕст кодтой. Ӕдӕппӕтӕй мадзал архайдтой 100 шофырӕй фылдӕр. Акци ахӕсдзӕн 15 августмӕ. Цӕгат Ирыстоны раргом кодтой зынаргъ згъӕрӕй конд дзауматӕ адавыны хъуыддаг. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы фыццӕгӕм хайадмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд бынӕттон сылгоймаг. Куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ фатерӕй фесӕфт зынаргъ згъӕрӕй конд дзауматӕ. Ныггаффутт кодтой, сылгоймаг хӕдзары куы нӕ уыд, уӕд уыцы рӕстӕг. Фыдгӕнджытӕ дзы мулк рахастой 900 000 сомы аргъ. Пъӕлицӕйы кусджытӕ цырд фӕлӕууыдысты. Згарӕн агурӕн мадзӕлтты фӕрцы ссардтой фыдгӕнӕджы. Уый разынд заводы поселочы цӕрӕг 35-аздзыд нӕлгоймаг. Фӕстӕдӕр уый пъӕлицӕйы хайады йӕ аххосыл басаст. Куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй йӕ фыдракӕнд саразынмӕ ацардыдтой йӕ царды зын уавӕртӕ. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй нӕлгоймаг гӕдымиты руаджы сылгоймаджы фатеры дӕгъӕлтӕ радавта. Уый фӕстӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ рахаста зынаргъ згъӕрӕй конд дзауматӕ ӕмӕ сӕ ауӕй кодта. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахардз кодта хи пайдайӕн. Ныртӕккӕ нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Цӕгат Ирыстоны ӕрцахстой, наркотик хӕццӕ зайӕгойтӕ чи парахат кодта, ахӕм закъонхалӕджы. Уый тыххӕй фӕхабар кодтой пъӕлицӕйы хайадмӕ. Нӕлгоймагыл бамбӕлдысты Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иуыл. Басгӕрсты рӕстӕг ӕм ссардтой фараст дзӕкъулы наркотиктӕ. Фӕстӕдӕр специалисттӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уый уыдис марихуана, йӕ уӕз 15 граммы. Уыимӕ ма нӕлгоймаджы цӕрӕнбынаты басгӕрсты рӕстӕг разынд ноджыдӕр 155 граммы. Нӕлгоймаг сарӕзта хъӕрмуӕттӕ. Уым зайын кодта наркотикхӕццӕ зайӕгойтӕ. Ныртӕккӕ йын йӕ ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг спортивон фӕзыл сӕвӕрдта ног футболон дуӕрттӕ. Информацион агентад фынддӕсӕм регион раздӕр куыд хъусын кодта, афтӕмӕй сӕ Терчы былгӕрон бирӕвӕрсыг спортивон фӕзыл асастой. Ацы цауы фӕстӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Тасойты Артур бавдӕлд ӕмӕ йӕхи хардзӕй самал кодта, стӕй сӕвӕрдта ног дуӕрттӕ. Нӕлгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй зӕронд спортивон гӕрзтӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадыл хӕрзмӕ нӕ ауыдтой. Ныртӕккӕ фӕсивӕдӕн сӕ бон у ӕнӕкъуылымпыйӕ футболӕй хъазын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, спортивон объект байгом кодтой ивгъуыд аз декабры. Сарӕзтой йӕ «Развитие физической культуры и спорта», зӕгъгӕ, федералон программӕйы фӕлгӕты. 74 азы размӕ райдыдта Хинган-Мукденскаг, ӕндӕр ныхасӕй та маньчжуйраг хӕстон операци. Дыккаг ӕппӕтдунеон хӕсты кӕрон уый уыд ахсджиагдӕр цаутӕй иу. Йӕ сӕйраг хӕс уыд Японийы Квантунаг ӕфсад ныццӕгъдын, уыимӕ ма Монголи ӕмӕ Китайы цӕгатаг зӕххытӕ япойнаг интервенттӕй суӕгъд кӕнын дӕр. Фарӕстӕм августы 1945 азы советон ӕфсӕддонтӕ Харбины, Чанчуны ӕмӕ Гирины ахст горӕтты райдыдтой ныббырст. Сабыр фурды флот та йе ргом сарӕзта Юка, Расин ӕмӕ Сейсины денджызон базӕтӕм. Афтӕмӕй Японийӕн Маньчжури ӕмӕ Кореяимӕ бастдзинад нал уыдис. Ацы районты знаджы цардхъомдзинады ӕвдисӕнтӕ ныппырх кодтой. Уыцы иу рӕстӕг Фӕсбайкалы фронты ӕфсӕддонтӕ та фӕуӕлахиз сты Калгайнаг, Солунаг ӕмӕ Хайлараг фронтты. Ӕстӕсӕм, нудӕсӕм августмӕ ӕфсӕддонтӕ рахызтысты Маньчжурийы сӕйраг административон ӕмӕ промышленнон объекттӕм ӕмӕ сӕ бацахстой. Августы кӕрон Харбины, Гирины, Чанчуны ӕмӕ Мукдены фистӕгцӕуджытӕн ӕххуыс кодта уӕлдӕфон десант дӕр. Хинган-Мукденскаг операцийы йӕхи хъӕбатырӕй равдыста нӕ зындгонд ӕмзӕххон Плиты Иссӕйы бӕхджын ӕфсад дӕр. Плийы фырты руаджы уӕрӕсейаг ӕмӕ монголаг адӕмты хсӕн фӕзынд ӕфсымӕрон ахастытӕ. Квантуны ӕфсад уацары ист куы рцыд, уӕд Япони кӕронмӕ басаст. Уӕд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Дыккаг дунеон хӕст дӕр. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ӕрыгон кафджыты ансамбль «Молодость Беслана» йӕхи цӕттӕ кӕны ӕркаст «Алтын Майдан 2010-ы» бацархайынмӕ. Интернационалон культурон-рухстауӕн проект хӕссы композитор Бисер Кировы ном. Фольклорон фестиваль арӕзт цӕудзӕн Хъырымы, йӕ амидингӕнӕг у Хъырымы культурӕйы министрад. Ӕркасты архайдзысты сфӕлдыстадон къордтӕ. Беслӕйнаг ӕвзонг кафджытӕн уыдзӕн фадат иннӕ адӕмыхӕттыты фенынӕн, сӕ дӕсныйад равдисынӕн, стӕй ма денджызы был баулӕфынӕн дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ансамбль «Молодость Беслана» фӕзынд ӕртӕ азы размӕ сентябры. Цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ къухы бафтыд бирӕ концерттӕ равдисын, стӕй алыхуызон ӕркастыты бацархайын. Систы-иу уӕлахиздзаутӕ дӕр. Ныртӕккӕ къорды ис 150 сывӕллоны, радтой йын дӕнцӕгӕн хӕссинаг ансамблы ном дӕр. Фестиваль «Алтын Майдан 2010» ӕмӕ ансамбль «Молодость Беслана»-йы тыххӕй бӕлвырддӕр аныхас кӕныны тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ансамблы балетмейстер Дудиаты Оледжы. Дӕ изӕр хорз, Олег. Кӕй изӕр, уый хорз. Олег, афтӕ рауад ӕмӕ Рахизфарсы район студийы бацахста изӕр. Гайддӕр ма нӕм сӕмбӕлдтӕ. Фыццаджыдӕр ма нын фестивалы кой ракӕн. Ну, ацы фестивальмӕ мах цӕуӕм фыццаг хатт. Уже мӕм дыууӕ азы дзурынц, ракӕн, дам, дӕ сывӕллӕтты, дам, сӕ фенӕм, уыдон, дам, уыдон дӕр, дам, феной, иннӕ сывӕллӕтты дӕр куыд кафынц, куыд дарынц сӕхи. Мӕнӕн кӕм фадат нӕ уыди, кӕм нын рӕстӕг нӕ уыди, афтӕ куыддӕр рауади мӕ. Мӕнӕ ацы аз ӕмбырд стӕм, мӕ, зӕгъын, фенӕм, цы дзы и, куыд у. Чи ма дзы бацархайдзӕн йӕ фестивалы? Хъуамӕ дзы бирӕтӕ ӕрбацӕуой Якутия, Башкири, уым Хъырымы уӕттӕ дӕр. Ирыстонӕй цӕуы фондз коллективы. Ну, мага, думаю, бирӕ дам дзы уыдзӕн адӕм. Егъау фестиваль уыдзӕн. О, о. Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзы алыхуызон номинацитӕ дӕр уыдзӕн. Уыдзӕн дзы бирӕ номинацитӕ дзы хореографи, стили, фольклор. Но йедтӕ дӕр ма дзы вӕййы, уымӕ уыдзӕн возрастнойтӕ дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр, о, азмӕ гӕсгӕ дӕр дзы уыдзӕн сывӕллӕттӕ дӕр, зӕронд адӕм дӕр дзы уыдзӕн фольклорон кафджытӕ. Куыддӕр афтӕ. Ӕмӕ йер у ансамбль цавӕр кӕфтытӕ ласы? Мах ласӕм Хонгӕ кафт, Горский, Дагестайнаг кафт, Молодость Беслана дӕр нӕм ахӕм кафт. Стӕй уӕд зарӕгмӕ Каримов зарӕгмӕ Девушки Кавказа кафт, чызджытӕ йӕ кафынц. Мама ахӕм о, рог, рог кафт, куыд ӕй хонынц рог кафт, рог чызджыты кафт, афтӕ куыддӕр. Уагӕр ма уӕ репертуары та цал кафты и? Нӕ репертуар бирӕ кӕфтытимӕ ма сӕвӕрӕм. Рӕстӕгмӕ нын фылдӕр куы уаид, хорз уаид. Уый тыххӕй мӕ бӕрӕгбӕттӕ бирӕ, тынг бирӕ нӕм концерттӕ вӕййы. Районы дӕр, республикӕйы дӕр. Мӕ афтӕ архайӕм, мӕнӕ нӕ бон куыд вӕййы, афтӕ вӕрӕм нӕ кӕфтытӕ. Ӕмӕ йер сывӕллӕттӕ ансамбль фыццаг хатт цӕуы, нӕ, ахӕм дард балцы? Ну, ахӕм тынг дард ма нӕ зӕгъдзынӕн. Дыууӕ азы мах цӕуӕм Лазаревскимӕ. Уым дӕр уыдыстӕм конкурсты, дыууӕ хатты уже рамбылдтам сызгъӕрин майдантӕ. Фестиваль дзы уыд уым дӕр, нӕ? О, вот. Ма, ну, куыд ӕй зӕгъон, фылдӕр ойас кӕфтытӕ мах ласӕм фыццаг хатт. Ойас кӕфтытӕ. Ма сывӕллӕтты та цал, цал адӕймаджы сты дӕ кафджытӕ, чи цӕуы цӕрынмӕ? Ӕртӕккӕ чи цӕуы, фадат кӕмӕн и, уыдон сты 10 лӕппуйы мӕ 16 чызджы. Ир ансамбль у ӕртӕ азы мӕнӕ сентябры ӕххӕст кӕны. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ, зӕгъӕн ис, ӕмӕ хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстат. Уӕдӕ Лазаревскы фестивалы дӕр рамбылдтат. Дӕхӕдӕг ын цы аргъ кӕныс уӕ куыстӕн, ӕртӕ азы куыстӕн? Куыд ӕй зӕгъон, саргъ ын кӕнын мӕ ныртӕккӕ ма ӕртыккаг группӕ дӕр гом кӕнынмӕ хъавӕм, уый тыххӕй нӕм тынг бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуы. Асмӕ гӕсгӕ дӕр дын дзы сты? О, тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм цӕуы. Ацы ансамбль дӕр Молодость Беслана куыд рауади, куыд фегуырд. Уыди, ис нӕм, ис мӕм хистӕртӕ, хистӕр ансамбль та хуыйны Беслан. Мӕнӕн фылдӕрӕй-фылдӕр куы кодтой, уӕд ме рдхордимӕ, кӕимӕ кусӕм, Кочиты Хетӕгимӕ, уымӕн загътон, зӕгъын, давай, зӕгъын, гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр скӕнӕм ансамбль. Мӕ, зӕгъын, схонӕм Молодость Беслана. Мӕ афтӕ райгуырди, мӕ уже ӕртӕ азы кафынц уыдон дӕр, мӕ ма, зӕгъын, ноджыдӕр скӕнӕм, иу фӕндзгай азты кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Уыдонимӕ кусдзыстӕм. Уӕдӕ кӕд ансамблы кой дӕр скодтай, дарддӕр цы кӕнинаг стут, уый дӕр уӕд планты, плӕнтты кой дӕр нын скӕ. Плӕнттӕ нӕм бирӕ и. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ нӕ фӕсарӕнты дӕр базоной, цӕмӕй сывӕллӕттӕ феной фӕсарӕнтӕ дӕр, цӕмӕй дуне феной ма бакӕсой. Фӕндтӕ бирӕ ма, фадат куы уӕд фӕндтӕ бирӕ. Ды дӕхӕдӕг сывӕллӕттимӕ кусыс, афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ рагӕй, нӕ? Фӕлӕ Аланы академион, паддзахадон академион ансамблы дӕр кафыдтӕ хӕрзӕрӕджы уыцы куыст ныууагътай, цӕмӕ гӕсгӕ? Пенсия ацыдтӕн. Пенсия ацыдтӕн. Афтӕ ӕнцонӕй, нӕ? О, мӕ фаг нӕу, фаг у. Уже тынг бирӕ, тынг бирӕ фӕсивӕд дзы, хорз фӕсивӕд дзӕбӕх кафынц мӕ уыдонӕн дӕр хъуамӕ фӕндаг раттӕм, хъуамӕ уыдон дӕр кафой. Ӕз та, ӕз та сын цӕттӕ кӕндзынӕн мӕнӕ гыццыл фӕсивӕд. Бамбӕрста йӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕстӕр фӕсивӕдимӕ дӕ кусын кӕй фӕнды. Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Хорз уӕдӕ, уӕд ногӕй ма нын цыбырӕй зӕгъ, уӕ репертуары цавӕр кӕфтытӕ и, ӕмткӕй райсгӕйӕ? Нӕ репертуары ирон кӕфттӕ, кӕсгон кӕфттӕ, адыгейаг кӕфттӕ, дагестайнаг кӕфттӕ, мӕнӕ зӕгъын, вальс дӕр сывӕрӕм, мӕнӕ ирон вальс кӕй хонынц, ахӕм кафт дӕр сывӕрынмӕ хъавӕм, армайнаг кафт. Цыдӕриддӕр нӕм и, чидӕриддӕр нӕм цӕры мӕнӕ Ирыстоны, уыдоны, зӕгъын, цӕмӕй ма ферох кӕнӕм кӕфттӕ кафын. Ӕмӕ Хъырыммӕ та фестивальмӕ цавӕр фӕндонимӕ, фӕндтимӕ цӕут? Ӕнӕмӕнг рамбулын дӕр фӕнды, ӕвӕццӕгӕн. Уӕдӕ адӕймаг куы цӕуа ахӕм фӕндонӕй, уӕд цӕмӕ цӕуыс? Уӕдӕ сывӕллӕттӕ дӕр дзы баулӕфдзысты денджызы был? Уӕдӕ ахӕм дӕр дзы улӕфӕн улӕфӕн дӕр дзы уыдзӕн, куыд зӕгъынц, уыдзӕн дӕр ма сӕ сӕ бӕрӕгбон Сабантуй кӕй хонынц, уый. Ахӕм дӕр ма ахӕм бӕрӕгбон дӕр ма дзы уыдзӕн. Уӕдӕ культурӕйӕ дӕр бирӕ цыдӕртӕ фендзысты сывӕллӕттӕ, ӕнӕмӕнг. Рӕсугъд фӕндтӕ вӕрут уӕ размӕ, Олег, ӕмӕ дӕ къухы бафтӕнт ансамбль та йӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ йын мах дӕр куыд хъусӕм, ӕмӕ та дӕ ногӕй-иу куыд фӕхонӕм ацы студимӕ. Бузныг, бузныг. Ӕз та ма нӕ телеуынынадмӕкӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, а-изӕр нӕ студийы уазӕг ансамбль «Молодость Беслана-йы балетмейстер Дудиаты Олег кӕй уыд. Мах та хизӕм ӕндӕр хабӕрттӕм. Пайда цы у ӕмӕ зӕрдӕйӕн ӕхцондзинад цы хӕссы, уый баиу кӕнын се ппӕт нӕ фӕзонынц. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Хъыргъаты Руслан ацы хабар зоны иттӕг хорз. Бавдӕлд ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгты спортсменты акодта балцы ӕрдзмӕ. Уыимӕ Хъобанмӕ. Тренеры куыстӕй уӕлдай ма сын сӕ размӕ рахӕссы, фӕсивӕд раст хуызы цӕй фӕрцы хъомыл кӕнынц, ахӕм хӕстӕ дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ та уыдоныл дӕр йӕ фӕндаг ракодта. Цы федта ӕмӕ цы базыдта, уымӕ та байхъусӕм. Рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитын, стӕй ма уымӕй уӕлдай пайдаимӕ Хъыргъаты Руслан йӕ куысты архайы, цӕмӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ рӕстӕг зӕрдӕргъӕвдӕй ӕрвитой. Руслан у дзюдо ӕмӕ джиу-джитсуйы спорты хуызты тренер. Ацы хатт та уый йӕ сывӕллӕттимӕ рабалц кодта Хъобанмӕ. Ацӕудзыстӕм балцы хӕхтӕм. Науи та арӕх ӕрӕмбырд кӕнынц, сӕ кӕрӕдзиуыл цӕмӕй баст цӕуой сывӕллӕттӕ. Иу дзы иу скъолайы, иннӕ иннӕ скъолайы. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ кӕрӕдзимӕ зонгӕ кӕной, кӕрӕдзимӕ арӕхдӕр ӕмбӕлой. Сывӕллӕттӕ тынг коммӕгӕс сты. Семӕ куыд ӕмбарой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ӕнцон у семӕ. Хъыргъаты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ алы тренер йӕ хъомылгӕнинагимӕ кӕна бӕстон куыст. Канд спортивон ӕнтыстытӕй уӕлдай ма сывӕллӕттимӕ кӕна хъомыладон куыст дӕр. Уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныййарджытӕй аразгӕ дӕр ма у. Руслан афтид тренировкӕ дӕр нӕ фӕкӕны сывӕллӕттӕн, афтӕ сӕ ӕрдзмӕ дӕр раласы, ахуыр сӕ кӕны, сӕхи дарын куыд хъӕуы. Уӕхӕдӕг ӕй зонут, нӕ ӕрдз адӕм куыд чъизи кӕнынц мӕ. Сывӕллӕттӕ куы ӕрбацӕуынц, афтӕ искуы рамӕ адӕм къах кӕм уыди, уым уал фыццаг бафснайынц. Ӕнаккаг адӕмы фӕстӕ, уый фӕстӕ куы ныссыгъдӕг кӕнынц, уӕд афтӕ сӕхицӕн бадӕн бынӕттӕ дӕр цӕттӕ кӕнынц. Афтӕ сӕ гыццыл рацыбац кӕнынмӕ дӕр равдисы сын хохы бынӕттӕ дӕр. Хъарм куы вӕййы, уӕд сӕхи дӕр цынайынц, дзӕбӕх сӕм кӕсы йӕхи цоты хуызӕн. Ныронг ацы балц акодтой фыццаг хатт. Русланы хъомылгӕнинӕгтӕ сты Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм ӕмӕ 55-ӕм скъолаты ахуырдзаутӕ, семӕ республикӕйы районтӕй дӕр. Ныртӕккӕ уал Хъобанмӕ балцы рацыдысты 30 сабийы. Фӕлӕ фидӕны ацы бынӕттӕ кӕй сцымыдис кӕной, уыдон дзӕвгар фылдӕр уыдзысты. Абон мӕ фыд мах акодта походмӕ. Мӕ ам хӕринаг хӕрӕм, куыдзимӕ хъазӕм. Мах абон ӕрбацыдыстӕм ардӕм, цӕмӕй ацӕуӕм хохмӕ. Ӕз абон фыццаг хатт походмӕ ӕрбацыдтӕн. Мӕ мам фыццаг хатт ӕхсӕвӕттӕй баззайдзынӕн. Пойдем, погуляем. На гору одну там небольшая гора есть, на него взойдем. Не до конца, конечно. И придем обратно. Хъыргъаты Руслан йӕхӕдӕг хъомыл кӕны фондз сывӕллоны ӕмӕ йӕ зоны, сабитӕм цавӕр цӕстӕнгас дарын хъӕуы, уый. Ныртӕккӕ дӕр нӕ фӕфӕсмон кодта, ахӕм хӕс йӕхимӕ кӕй райста ӕмӕ сывӕллӕттӕн Хъобаны рӕсугъд ӕрдз кӕй фенын кодта, уый. Къутӕрты Аидӕ Цорӕты Чермен ахӕм хабӕрттӕ. Иуӕй-иу национ бӕрӕгбӕттӕ исты бӕстӕйы куы равзӕрынц, уӕд арӕх ӕгас дунейыл дӕр апарахат вӕййынц ӕмӕ сӕ рауайы ӕппӕтадӕмонтӕ, зӕгъӕм, Америкӕйы чиныгуарзджыты национ бӕрӕгбоны хуызӕн. Кӕд ӕмӕ Иугонд Штатты равзӕрд, уӕддӕр ӕй чи бӕрӕг кӕны, ахӕмтӕ уайтагъд фӕзынд ӕгас зӕххы къорийыл дӕр. Афтӕмӕй йӕ схуыдтой чиныгуарзджыты ӕппӕтдунеон бон, англисагау та Book Lovers Day, зӕгъгӕ. Бӕрӕг та йӕ фӕкӕнынц абон, ома алы аз дӕр, фарӕстӕм августы. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ма кӕсынмӕ уарзондзинадӕй равзӕрд ноджы ӕндӕр бӕрӕгбӕттӕ дӕр. Ис дзы ӕппӕтадӕмонтӕ дӕр. Ацы бӕрӕгбоныл уӕлдай ӕхсызгонӕй сӕмбӕлынц фысджытӕ, поэттӕ, литератортӕ, стӕй рауагъдадты типографиты ӕмӕ чингуыты дуканиты кусджытӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ацы бӕрӕгбон фыццаджыдӕр баст у, чиныг кӕй номыл рауадзынц, уыдонимӕ, чиныгуарзджытимӕ. Ӕмӕ уӕд ӕххӕст бӕрӕгбонимӕ баст мадзалы кой дӕр скӕнӕм. Таджикистаны хӕххон Бадахшанскы областы скъоладзаутӕн фӕзындзӕн фадат уырыссаг ӕвзагыл фыст чингуытӕй ахуыр кӕнынӕн. Гуманитарон акцийы фӕлгӕты нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы руаджы бантыст 1500 чиныгӕй фылдӕр ӕрӕмбырд кӕнын. Сӕ фылдӕр сты ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ уырыссаг классикты уацмыстӕ. Чингуытӕ ӕрӕмбырд кӕнынӕн стыр ӕххуыс бакодтой нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон ӕмӕ ӕнӕкоммерцион организацитӕ, чиныгдӕттӕ, стӕй бӕрнон министрадтӕ. Ӕхсӕнадон палатӕйы сӕргълӕууӕг Нина Чиплакова ӕмӕ таджикаг диаспорӕ Памиры сӕрдар Арсен Худадодов бафыстой бадзырд. Уымӕ гӕсгӕ чингуытӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты Таджикистаны хӕххон Бадахшанскы областы скъолатӕм. Нӕ республикӕйы ис ӕртынӕй фылдӕр национ ӕхсӕнады. Уыдонӕн ӕм бахатыдысты таджикаг диаспора Памирӕй, цӕмӕй хӕххон Бадахшанскы областы сабитӕн ӕрӕмбырд кӕнӕм уӕлӕмхасӕн ахуырадон уырыссаг ӕвзагыл чингуытӕ. Цыппар мӕй ӕмӕ ӕрдӕгмӕ сӕ ӕрӕмбырд кодтам ӕхсӕнады курдиатмӕ гӕсгӕ. Ис дзы алы къласӕн дӕр ахуыргӕнӕн чингуытӕ. Кӕмӕ бацыдыстӕм ӕххуысагур, уыдон нӕм зӕрдиагӕй фӕкастысты. Абон сӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕн балӕвар кодтам. Фыццӕгӕм сентябрьмӕ хъуамӕ сывӕллӕттыл сӕмбӕлой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм хъуыддӕгтӕ республикӕтӕ ӕмӕ паддзахадты хсӕн ахастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынмӕ стыр ӕвӕрӕн хӕссынц. Фембӕлды архайджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй дарддӕр дӕр ацы куыст хӕццӕ кӕндзысты. Стӕй сӕ сӕ дӕнцӕг иннӕтӕн дӕр фӕзминаг кӕй уыдзӕн, ууыл сӕ зӕрдӕ дарынц. Таджикаг ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй Советон Цӕдис ныппырх уӕвыны цауты фӕстӕ сӕ бӕстӕйы уырыссаг ӕвзаджы хъуыддаг зынгӕ фӕцудыдта. Уӕрӕсемӕ нӕ бӕстӕйы кусынмӕ чи рбацӕуы, уыдонӕн сӕ уырыссаг ӕвзаджы зонындзинӕдтӕ лӕмӕгъ вӕййынц. Нӕ сӕйраг хӕс у скъолаты уӕлӕмхасӕн ахуырадон гӕнӕнтӕ уырыссаг ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Скъолайы фӕстӕ сӕ бон хъуамӕ уа Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуын. Ӕхсӕнадон палатӕмӕ дӕр нӕхи уымӕ гӕсгӕ бакъул кодтам. Цы ӕххуыс нын бакодтой, уымӕн аргъ нӕй. Фыццаг азмӕ хъуыддаг зынгӕ раивын нӕ бон зынтӕй суыдзӕн, фӕлӕ кӕй, фӕлӕ кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнӕм. Абон 110 азы хӕст кӕны зындгонд ирон прозаик, поэт, драматург Мамсыраты Дӕбейы райгуырдыл. Царды рухс федта Дӕргъӕвсы. Дӕс азы йыл куы сӕххӕст, уӕд ӕй бакодтой Ӕрыдоны семинарийы пансионатмӕ. Фӕлӕ ахуыргӕнӕндон 1900 фыццӕгӕм азы кӕй сӕхгӕдтой, уый аххосӕй йӕ Дӕбе каст нӕ фӕцис. 1933 азы бацыд Ленинграды истори, философи ӕмӕ литературӕйы институтмӕ, фӕлӕ ӕртыккӕгӕм курс каст куы фӕцис, уӕд йе нӕниздзинады тыххӕй йӕ ахуыр ныууагъта ӕмӕ сыздӕхт йӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Ам куыста газеты редакциты, ӕнтыстджынӕй архайдта республикӕйы ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон царды. Мамсыры-фырты фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ мыхуыры рацыдысты 1927 азы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг та Дӕбе ныффыста поэмӕ «Чермен», драмӕтӕ «Бӕтӕйы фырттӕ», «Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ» ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр зындгонд уацмыстӕ. Ацы уацмысты хъайтартӕ сты ӕнӕхин, ӕхсарджын ӕмӕ ӕгъдауджын адӕм, тох кӕнынц рӕстдзинад, сӕрибардзинад ӕмӕ сӕ кады сӕраппонд. Мамсыраты Дӕбейы схорзӕхджын кодтой Фӕллойы Сырх Тырыса ӕмӕ Ленины номыл ордентӕй, стӕй ма у Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат. Нӕ абоны программӕйӕн та кӕрон скӕндзыстӕм, зонын кӕй ӕмбӕлы, ахӕм хабарӕй. 1996 азы фарӕстӕм августы Кремлы куранттӕ фыццаг хатт ацагътой Уӕрӕсейы паддзахадон гимн. Уый ӕрцыд президент Борис Ельцины дыккаг ӕмгъуыдмӕ инаугурацийы рӕстӕг. Уӕд Уӕрӕсейы гимны ном хаста композитор Михаил Глинкайы фыст патриотон зарӕг. Уӕвгӕ, Спасы гӕнахыл сахат сфидар кодтой ӕвддӕсӕм ӕнусы. Аразгӕ та йӕ скодта 1625 азы англисаг дӕсны Христофор Головей. 1625 азы уырыссаг аразджытӕ гӕнахӕн скодтой дурӕй сӕр. 1706 1709 азты Петры Фыццаджы уынаффӕйы фӕстӕ нӕ бӕстӕ рахызт рӕстӕджы иумӕйаг нымадмӕ, суткӕтӕм гӕсгӕ. Спасы гӕнахыл 1706 азы сфидар кодтой ног сахат, уый дӕр балхӕдта Петр Фыццаг Голландийы. Сахат рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ мелоди дӕр цагъта. Рӕстӕгимӕ-иу ӕй бахъуыд ӕрмӕст цалцӕг кӕнын. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон, бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!